Merhaba dostlar, ben Ozan. Bu videoda sizlerle beraber fiyat performans kralı, hepimizin çok beklediği Poco X7 Pro'nun tüm özelliklerine ve fiyatına yakından bakacağız. Ve dünya ile aynı anda ülkemizde de satışa çıktı. X7 Pro geliyor diye bir video yapmıştım. O videoda X7 Pro daha satışa çıkmadan hangi fiyatta geleceğini söylemiştim ve tahminlerim doğru çıktı diyebilirim. 8 GB RAM, 256 GB'lık X7 Pro 300 dolardan gelirken ülkemizde 19.700 TL'ye şu anda alabiliyoruz. 12 GB RAM, 512 GB'lık en tepe versiyonu da 22.500 TL ve Poco X7'nin videosu da kanalda olacak. Onu da kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fiyatla ilgili değerlendirmeyi son bölümde yapacağım. İlk olarak kutu içeriğiyle başlayalım. Kutu tasarımı olarak alıştığımız sarı siyah çizgiler Poco tasarımıyla geliyor. Kutu içeriğinden silikon siyah bir kılıf, Type-C şarj kablosu ve 90 wattlık adaptörü görüyoruz. Bu adaptörün kutudan çıkması önemli bir artı. Rakiplerinde çok fazla görmediğimiz gerçekten güzel bir özellik. Xiaomi 14T serisinde adaptör vermeyecekti ama tepkilerden sonra vazgeçtiler. Hangi sürümü alırsanız alın adaptör kutudan çıkacak. Açıkçası tasarım olarak baktığımda önceki Poco'nun X serisi modellerinden daha sade, daha şık bir telefonla karşılaşıyoruz. Buradaki tasarım biraz iPhone 16'ya da benziyor. Alt tarafta Poco logosu, kameranın olduğu bölüm daha koyu, flash kısmı da biraz daha açık bir şekilde önümüze çıkıyor. Kalınlık ve ağırlık kısmında 8.3 mm kalınlık ve 195 gramlık bir ağırlığa sahip. Boyutuna oranla kalınlık orta seviyede ama ağırlığın gayet dengeli olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bu boyutlarda bir cihazı tek elle uzun süreler, yarım saat, bir saat kullandığımızda elimizi biraz ağrıtabiliyor. Burada kullanılan ikili renk geçişinin de ben güzel olduğunu söyleyebilirim. Iron Man ve Poco Edition olarak iki farklı versiyonu var. Burada siyah ve sarı renklerle vegan bir deri veya tamamen Iron Man tasarımlı halinde alabiliyoruz. Ama onda fiyatlar 25.000'e çıkıyor. Arka kapakta çerçevelerde plastik. Bunu çok fazla eksi olarak saymıyorum. X7 Pro orta segment bir cihaz olduğu için plastik kasa kabul edilebilir diyebilirim. Arka kapakta plastik ama cam hissiyatı verdiğini belirteyim. Ekran tarafında çok güzel özelliklerle beraber geliyor. 6.67 inç AMOLED Full HD Plus çözünürlüğün yanında 446 ppi piksel yoğunluğuna sahip. Tabii ki 120 Hz tazeleme, Dolby Vision, HDR10 Plus gibi en üst düzey teknolojiler bu ekranda var ve 12 bit renk derinliği DCI-P3 renk uzayının %100'ünü kapsamasıyla ekranda renkler, canlılık ve kontrast oranı muazzam bir seviyede diyebilirim. Ekran deneyimi anlamında sanki bir orta segment değil de üst segment hissiyatı veriyor. Baktığım zaman ekranda renkler, canlılık ve kontrast oranı gerçekten muazzam. Sanki orta segment değil de bir amiral gemisi hissiyatı veriyor ve parlaklık tarafında da 3200 nit maksimum parlaklıkla ne dışarıda güneşli ortamlarda ne de kapalı ama yoğun ışıklı ortamlarda bile ekranı görmekte hiçbir şekilde zorluk yaşamıyoruz. Parlaklık fazla yeterli. Aldığınızda sizi oldukça memnun edecek, ekran kalitesi olarak hiçbir problem yaşamayacağınız bir telefon. X7 Pro deyince aklımıza ilk gelen nokta kesinlikle donanım. Burada donanım olarak şu anda bu fiyat bandında alabileceğimiz en güçlü telefonla beraberiz. MediaTek Dimensity 8400'ü görüyoruz. MediaTek'i duyduktan sonra videoyu kapatmayın. Çünkü bu işlemci hem performans hem de verimlilik tarafında kusursuz. 8 ve 12 GB olarak iki farklı RAM, LPDDR5X en güncel en performanslı RAM'lerle beraber geliyor. 256 ve 512 olarak iki farklı depolamada var. UFS 4.0 ile birlikte uygulama açılışları, dosya transferleri gayet tepkisel diyebilirim. Dimensity 8400 kesinlikle orta seviye değil. Burada amiral gemisi bir işlemciyle karşılaşıyoruz. Snapdragon 8 Gen 2 ve 8S Gen 3'ten önde. 8 Gen 3'ün de hemen altında diyebilirim. Antutu'da da bu işlemci 1.5 milyonu görüyor. Bu işlemciyle beraber günlük kullanımda arayüzde, menüde yağ gibi akarken oyun tarafında Genshin Impact gibi sistemi en çok zorlayan oyunlarda en düşük ayarlar 120 FPS, en yüksek ayarlarda da 60 FPS'i rahat alabiliyoruz. Performans olarak tam bir oyun canavarı diyebilirim. Tabii ki yüksek performansta ısınmayan işlemci yok. Dimensity 8400'de 1 saat aralıksız şekilde oyun oynarsak telefonumuz ısınıyor. HyperOS 2.0 ve yeni Vapor Chamber soğutma sistemi ile birlikte 2-3 saat oyun oynadığımızda herhangi bir FPS drop'u, stabilite kaybıyla karşılaşmıyoruz. Performans ve ekranda benden tam notu aldı. Kamera tarafında geliştirme var ama yine beklentiyi çok yukarı çıkarmayın. Burada tanıdık lenslerle karşılaşıyoruz. Aynen F6'da olduğu gibi ana kameramız 50 megapiksel f1.5 ve Sony'nin IMX882 sensörü burada kullanılmış. Fotoğraf çekim kalitesi olarak ana kamera ışığı doğru bir şekilde aldığınızda ışık yeterli ise gayet iyi sonuçlar veriyor. Kontrast oranı ve doygunluk iyi seviyede, renklerde abartıya kaçmıyor. Fotoğrafların detaylarında da çok fazla kayıp yaşamıyoruz. Ama ultra geniş açıdan çok bir şey beklemeyin. Günü kurtaracak seviyede. Fotoğraf kalitesi olarak orta segment bir cihaza oranla ana kamera başarılı, ultra geniş açı vasat diyebilirim. Fakat video tarafında geliştirmeler var. Nihayet 4K 60 FPS desteği geldi. 4K 60 FPS'in
Gigabyte'ın gelmesinin sebebi Dimensity 8400. 4K 60 FPS'te OIS ile beraber titreşimler minimum seviyede diyebilirim. Videolarda hem OIS hem de OIS ile beraber titreşimleri çok daha iyi bir şekilde engelleyebiliyor. Hareketli çekimlerde de video performansı başarılı. Video performansı bu segmentte yeterli ama yardımcı kamera ve ön kameradan çok bir şey beklememek gerekiyor. Genel olarak kameraları değerlendirirsem bu fiyat bandında fotoğraf olarak rakiplerinin gerisinde ama video tarafında rakipleriyle yarışabilecek seviyede. Zaten X7 Pro kamera beklentisi olanlar için değil, performans, ekran ve batarya beklentisi olanlar için. Evet, artık burada ekranla performans ikilisine bataryayı da katabiliriz. Çünkü Poco X7 Pro 6000 mAh batarya ve 90 Watt hızlı şarjla birlikte geliyor. Kutu içeriğinden bu adaptörün çıktığını söyleyeyim. Sıfırdan 100'e de ortalama 45 dakikada tam olarak doldurabiliyoruz. Batarya deneyimi olarak günlük bir kullanımda bir günü rahat çıkartacak. Tamamen oyun odaklı bir kullanımda dahi 8-9 saat ekran sürelerini rahatlıkla görebileceğiz. Ortalama gündelik bir kullanımda da bu süreler 10-11 saat civarında. Hem batarya performansı hem de hızlı şarj yetenekleriyle segmentinin üstünde. Hatta batarya anlamında şu ana kadar hem Poco F serisi hem de X serisini düşündüğümde aralarında en sağlam performans X7 Pro'da diyebilirim. Yazılımda da Android 15 ve HyperOS 2.0 ile gelirken 3 yıl Android, 4 yılda güvenlik güncellemelerini alacak. Hoparlör kısmında stereo hoparlörleri görüyoruz. Ses yüksekliği gayet iyi. Ses kalitesi, baslar ve tizlerin ayrımı da oldukça tok diyebilirim. Kablosuz bağlantılarda Wi-Fi 6, Bluetooth 5.4, 5G ve NFC desteğini görürken ekran altı parmak izi okuyucu ve yüz tanımayla beraber geliyor. Suya ve toza karşı da IP68 sertifikasıyla 1,5 metre suya 30 dakika boyunca dayanabiliyor. Dostlar, şimdi en önemli kısım X7 Pro alınır mı derseniz, fiyatlar 25.000 civarına gelseydi çok daha farklı konuşurdum ama 8 GB RAM'li versiyonu şu anda 20.000 TL altında. 12 GB RAM'li modeli de 22.000'e rahatlıkla alınabiliyor. Ben bütçeyi çok zorlamayayım. 8 GB RAM'li modelde işimi görür mü diyorsanız, evet, kesinlikle X7 Pro'nun bu donanımına 8 GB RAM gayet yeterli. Telefonu alıp 2-3 yıl kullanacaksanız ne oyunlarda ne de arayüzde, menüde kasma donma sorunları hiçbir şekilde yaşatmayacak. Ama 12 GB RAM'li versiyon hem oyun odaklı kullanacağım hem de uzun vadeli kullanmayı düşünüyorsam çok daha mantıklı. X7 Pro'yu tüm artı ve eksileriyle değerlendirirsem Dimensity 8400 hem termal açıdan hem de performans anlamında bariz şekilde üstün bir işlemci. Yani performans olarak 20.000 TL bandında bir telefon 35-40.000 bandındaki cihazlarla başa baş seviyede. Performans olarak gerçekten hiçbir rakibi yok. 6000 mAh'lik bataryada şu ana kadarki en büyük geliştirmelerden diyebilirim. 90 Watt hızlı şarjı, 120 Hz AMOLED ekranı, 3200 nit parlaklığıyla ekran, performans ve batarya dengesiyle fiyatını kesinlikle hak ediyor. X6 Pro'ya oranla tasarımı çok daha şık, batarya ve kamera anlamında da gerçekten dengeli bir telefon. Yani sadece oyuncular için değil, günlük kullanım, telefonu alıp uzun yıllar kullanmayı düşünenler için de gayet mantıklı diyebilirim. Ve genel olarak sunduklarıyla özellikleri düşündüğümde tam olarak fiyat performans kralı, rahatlıkla önereceğim bir telefon. Son olarak fiyatına oranla da bir not verecek olursam benden 9 puanı aldı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? X7 Pro sizce alınır mı? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Ve Poco X7'nin videosu da kanalda olacak. Onu da kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben Ozan. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.